En motocleta llega Paco WhatsApp, Paco chismoso, con noticias, chismes y ese embustero. Ecuajei, economía se bañese con una amiga. Ecuajei, llega Paco WhatsApp. Hay que luchar sin escuchar a los demás. Hay que querer también odiar. Y empezamos ya. Sí. Yo sí viví y siempre fui a mi manera. Bueno, gente, seguimos. Mira, esta es la parte 2 del primer video que presentamos, donde estábamos hablando del tráfala de José Luis, del buscón comunitario. De este señor que se pasa busconeando el tráfala. Sí, estoy hablando de que vale Chequi, Morena Chequi. Estoy hablando de él, de ese señor, del pájaro exótico, de la ave exótica esta en peligro de extinción. Estábamos hablando de él, ¿verdad que sí? Ahora vamos a hablar, esta parte es de Eliezer Teorina. Molina. Por lo menos, no, el mono me dijo a mí que era Teorina y que era un caracol. Bueno. Pues yo estoy sustituyendo el mono. ¿Lo quieres sustituir tú, desgraciado? No, dale. Pues tú me avisas. Si el mono te dijo. No, pues él me lo dijo. Okay. ¿O es que está molesto porque estoy yo aquí? No. Pues y entonces, Moncho, tú tienes que comportarte con la fanaticada y la gente que está escuchando el programa. Dale. Porque para eso me levanto de esta bendita silla y me voy. Y te dejo a ti solo haciendo todas esas cosas. ¿Que tú eres polifacético? No. Pues tú me avisas. Adiós, pero ¿cómo te vas a poner tú con esas cosas, estar apurando a uno mientras uno canta y toque? ¿Tú eres el productor de aquí? No soy el productor. Pues y entonces, Cuando oiga la música encima de usted, ya se le acabó el programa. música? La música que le pongo aquí en la ¿qué emisora. música vas a poner, Moncho? La emisora. Wow. Mira, Moncho, pronto los Toyota Corolla costarán $50,000 para que lo sepan. ¿Cómo? Un vehículo que antes costaba 39,000 y pico de dólares, un Toyota Corolla, de estos nuevos, sí. Con los aranceles que va a poner este señor, Donald Trump. Ay. Van a poner esos automóviles, como vienen de allá para acá, van a costar aquí en Puerto Rico como $50,000. Mira, pronto en los 50,000, un Corolla, la única forma de comprar una basura de carro compacto americano. Es lo que dice aquí, Moncho. ¿Sí? Mira, Moncho, que tú haces brincando para el lado de acá, Moncho. Mira que tú haces. No, siga ahí. Y esos brincos que estás dando aquí, brinca salta, y chúpame las quenepas, entonces. No. Mire, gente, economice agua, báñese con una amiga. ¿Saben? Electrolux. Mire, gente, si se me chafa otra voz por aquí, me perdonan, ¿sabes? Y ya ustedes saben a qué voz me refiero. Me perdonan. Mire, gente, tres soneros. Willy Escalera. Él es uno de los que se conecta en el chat del mono. Ese es el yerno de este señor, Marvin Santiago. Él es esposo de su hija. Él es salsero, tremendo cantante. Abrió su página en YouTube para que vayan a verlo. Willy Escalera se llama. Willy Escalera. Tres soneros. Ustedes buscan esa canción de Tres soneros. Mire, suscríbase a ese canal. Es salsa pura, salsa gorda. ¿Sí? Tremendo salsero, tremenda voz, muchachos. Eso es tremendo. Bueno. Willy Escalera, búsquenlo allá. No busquen Willy Elevador, Willy otras cosas, Willy Cruzacalle, no. Willy Escalera. Tremendo sonero, ¿oyeron? Bueno, gente, vamos con la noticia de este buscón de Eliezer Molina que se está quedando allá en Rincón. Ok. Moncho, tú sabes que este señor se pasa hablando estupideces en el Senado. Sí, eso está. Pues él, para que la gente vea que es un buscón y lo que hace es buscando dinero, este pájaro imbécil de Eliezer Molina. ¡Eliezer! ¡Títere! Pues este señor, el títere de Eliezer Molina, sí, porque eso es lo que es un títere, Moncho, tú no puedes decir lo contrario. No. Y el pueblo de Puerto Rico no puede decir lo contrario de este buscón, de este pájaro
Mire, bechito en el cuti, mire, bechito en el cuti. Bechito en el cuti, le dice Molina. Si le molesta, cuando me vea de frente me lo dice, canto de tráfala, porque esto es lo que un tráfala, un buscón. Y quiero que me desmienta de todo como al mono, desmiéntalo. Desmiéntalo si usted se cree que tiene la verdad, porque la verdad la tengo yo, el mono y el pueblo de Puerto Rico. Chobuscón. Entonces miren esto, gente, para que ustedes vean lo que es un buscón y es un embustero, porque este señor es un embustero compulsivo para quitarle todo el dinero a ustedes, al pueblo de Puerto Rico. Esa es la encomienda que tiene este señor, el Eliezer Bobina o como se llame. Molina. Molina es que se llama el imbécil ese. Sí. Pues mire, él se está quedando allá en Rincón. Después de varias semanas de hablar mal del nominado secretario de Salud por sus plataformas y todas sus páginas de propaganda, que son muchas las que él tiene, mira cómo terminó. Eliezer solo es un show mediático y un creador de contenido para sus redes que no pierde una sola oportunidad para hablar estupideces, como un buen estúpido que es. En fin, un político más que cautiva a los ignorantes con sus palabras de domingo. Entonces, como les digo, este Eliezer se llenó la boca hablando basura del secretario de Salud. ¿No, sí? Para al final allá en el Senado, después que estaba hablándole caca al vicepresidente, diciéndole no, porque las vacunas hablando de esa cuestión, para al final decir que quiere trabajar con el secretario de Salud. Eso es dicho de su boquita, que quiere trabajar con él. El Moro pasó un video por allá de última hora, que fue el último video que puso para pues arreglar el estudio. Pues eso él lo puso por allá, Moncho. Ahí viene Moncho. Okay. Estás estornudando. ¿Qué cosa más horrible tú eres, Moncho? No, estornudando no. Abostechando. Mira, ¿qué clase de primate tú eres? Para que tú veas. Porque a veces te pone... Mira, yo no sé. Tú eres un descuadre de la naturaleza. De verdad que chica, tú eres un descuadre de la naturaleza, desgraciado. Bueno. Mira, pues se llenó la basura para decir que quiere trabajar con él. Este tipo sí que es un show mediático, un embustero, pero miren, se está quedando allá en Rincón. Y como se está quedando en Rincón, vamos a ver un video que él tiene y dígame si él estaba usando alguna sustancia. Miren el video, miren la estupidez que está diciendo. Allí dándole vuelta a la fogata, Moncho. Creyéndose un indio de esos para que lloviera. Yo creo que estaba cantando, metiendo embuste para que lloviera. Vamos a ver ese video. Bueno, estamos en Rincón. Llega un punto en la vida donde el ser humano entiende que la presión que ejercen sobre él atenta contra su felicidad. Y en Rincón se está dando un ejemplo al mundo de que no importa la presión que se pueda ejercer sobre el ser humano, cuando la felicidad está en juego, uno va a dar el máximo. Y en el momento histórico que nos encontramos, donde simplemente los paraísos fiscales y todo lo demás que todo el mundo ya sabe atenta contra la estabilidad de nuestra sociedad, de yo poder mirar a los que me crié, a los que conozco y a los que nunca he conocido pero conoceré, simplemente no poder compartir con ellos porque otro desea como su destino nuestro terruño. Eso se acabó. Hay una negociación, pero el pueblo no tiene que limitarse a lo que sabe que por derecho le pertenece. Eso significa que lo que están haciendo en Rincón, que Rincón ha sido punta de lanza, va a determinar que no nos vuelven a robar los bienes de dominio público. Usted tiene que compartir esto. ¿Por qué? Sepa que los desarrolladores del proyecto, el ingeniero que hizo el plano, trabaja con ellos.
y nosotros no nos educamos a sucumbir ante la corrupción y los pendejos. Así las cosas, no tiren para adelante. El Rincón no es que se sienten a negociar un tramo, es que si no hay deslinde, el permiso es nulo y nulo va a terminar. Escuchen cómo suena. Aquí atrás está la playa, pero dentro de un montón de gente es el corazón de nuestra patria y vamos a pelear por ella. Secretario de la Autoridad de Carretera, si el deslinde es nulo, el permiso es nulo, rectifique y escuche a todo el mundo, no a un grupo, a todos, porque el país es de todos nosotros, no está segregado, y aquí hay un montón de gente que está lista y va para adelante, siempre para adelante. Ahí está, mire, aquí atrás, las mejores playas de surfing de este país. Hay una comunidad bien grande que está lista por ver si ustedes le van a robar las playas a este pueblo. Va a haber candela. Bueno, gente, díganme ustedes si él estaba buscando algo. Él estaba hablando muy pechado, tenía los ojos muy colorados, estaban hablando estupideces ahí. Ahora le doy un mensaje a los descampamentos semí. Los descampamentos semí o Chemi, como se llame, tengan mucho cuidado con este señor Eliezer Molina. Ya me dijeron lo que quería y me llamó una persona grande del pueblo de Puerto Rico. Un empresario grande que se comunicó con Monorachi. Y Monorachi me ha dado la información correcta y precisa, investigada. Ya era hora de que lo dijeran, pero como él está reparando allá el estudio de él, pues lo voy a decir yo. Este señor, tengan mucho cuidado con él porque le están pagando a Eliezer Molina y que me desmienta. Eliezer Molina está haciendo una manifestación dentro de una manifestación para dañarle la manifestación a estos muchachos que están haciendo manifestación pasiva, que son los de Campamento Semí allá en Rincón. Tengan mucha cuenta con este señor Eliezer Molina y se los estoy diciendo. Y quiero que alguien del Campamento Semí que esté viendo este video lo tome en cuenta, porque Eliezer Molina no hace nada a cambio de nada, y eso yo tengo la evidencia. Tengan mucho cuidado con este señor, porque a él no le conviene, que la gente tumbe esos palos. A él le conviene que los palos se queden. Por esto, mire, la plata, mira, chavito, y bechitos en el cuti, Chávez. Así es que la gente del Campamento Semí, tengan mucha cuenta con este señor Eliezer Molina, que está haciendo una manifestación dentro de otra, buscando problemas y alterándolos a ustedes para que se changan de sus cabales. Saquen a ese señor de allí, porque ustedes, según tengo entendido, no lo quieren allí. Ni a él ni a los que están yendo allí. Que la señora del megáfono dijo, por las mismas palabras de ella, que lo tengo grabado y guardado, esta señora dijo que eso no era una manifestación pasiva. Dicho por ella misma. Y ustedes lo saben. Dicho por ella misma que eso no era una manifestación pasiva. Así que tengan cuidado los descampamentos Semí. Tengo más información que vengo con esa información después. Así es que ya saben, tengan mucha cuenta con este señor Eliezer Molina, que lo que quiere es hacer una manifestación de él dentro de la manifestación que ya está. Una manifestación pasiva, él la quiere convertir en una manifestación. Ya ustedes saben cómo, con agresiones y todas esas cuestiones. Así que tengan mucho cuidado, no caigan en las garras de este imbécil, de este buscón del pueblo de Puerto Rico. Así que, gente, nos vemos ahorita, que Dios los bendiga, Dios los guarde. Acuérdense, economice agua, báñense con una amiga. Así que nos vemos. Brinquechante, chúpeme la querepa. Nos vemos. En motocleta llega Paco WhatsApp, Paco chismoso, con noticias, chismes y ese embustero.
Guajey, económico.